debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma debata ama ni Tuhata Yesus Kristus, naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion, sian banua gijang di bagasan Kristus. Dibolati dohita gabe anak tu ibana, bahen pamujian di hamuliaon ni asi ni rohana. Ale Jehovah si gonggom hami, masai sangabdo goarmu dilihat portibion. Haleluya. Martangiang mahita. Ale debata si tolusada, debata ama, anak dohotod di porbadia, nama dok mauliate mahami tuho, ala di topa, di palua, jala di parbadiai ho hami, hinorho ni asi dohot holong ni roham nagodangi, sairamoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami di hasusuda ni bohal nami tuharajaonmu na di banua gijangi, asa disi pujion nami ho, marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amen. Marede mahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, patik parjolo dohot lapatana. Patik parjolo. Ahu do Jehovah debatam ninna debatata, dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Dia do lapatani i odo. Ikon ubia rohata jala humolong jala upos mida debata, asamida nasa na adong. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amen. Marede mahita. Amen.
Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami, halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan na mangarsako dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami, marha porseaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege maha tabagbaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonon didok hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan nasorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma au gaku tu hamu, guruhon hamu ma sianau, aina labok doau jalan naserep maroha, asa dapotan hasonangan todimuna. Ai labok do au gaku, jalan yang dodohot na hupa porsaton. Hasangapon ma di debatan na digijang. Amen. Marede Mahita. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion, dienet sian Jesaya bidu 44, mamuka sian ayat sada rodi ayat walu, tajahama marsikat soring. Alai anggon waing tangihon ma ale Jakob na posoki, dohot ho ale Israel nang hupiliti. Songonon do hatani Jehovah na tumupa jalan na cumadihon ho, na mangurupi mo sian hatudu. Unang ho mabiar ale Jakob, na posoki dohot ho ale bangso na tigor nang hupiliti. Ai usehonoku maaek tujolma na mauas, dohot aka sunge tu nama hiang, usehonoku matutu todiku tu pinoparmunan waing, jala pasu-pasoku tu pinoparmu sogot.
Asa martubur nasida di holang-holang di duhut-duhut, songon arum di topi ni akasume. Sadaon madok, Jehoba na punaau. Jala sadaan, marpangguarhon guarni si Jakob. Jala na asing muse manuraton doho tanganna, Jehoba do na punaau, huhut mangasahon guarni Israel. Songonon do hatani Jehoba, Raja di Israel dohot si palua ibana. Jehoba Zebaot, au do parjolo jala au do parpudi, jala adong debata dunia. Jala tung isema tu dosonau majou, di paboa mai, jala di pajojor diau, olat nina hupatidang bangso saleleng-leleng nai, dohot akka namasa sogot di pabuahian ma. Unang hamu tahuton, jala unang manodit-nodit, dang lungasian nahinan au patubegehon tuho jala hupaboa, malay hamu do akka sitidangiau. Dang adong debata dukhoni au, jala dang adong hapurusan asing, dang adong aggo na huboto. Ima sahatna, martuado akka na tumangihon hata ni debata, jala no peopsa. Amen. Marede mahita. Dakon maha porsiao tai, songon nahina tindakon di dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di porbadia, adorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinosilang, na tua tu banuatoru dung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahunul tu siamu ni debata Jehoba, amanai pargogo na suhatu dosani, disi maibana pemulak sogot tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan na badia, dohot diha sesaan ni dosa, dohot dihatain na mandok, mulak mangulu dosogot daging halak nong mate, dohot dihangoluan na sudah. Amen. Tabegema pujian kor sian parhalado dohot keluarga.
Tabege matikting dina samingguan. Tikting Huria, Manang Warta Jemaat, Minggu Trinitatis 31 Mei 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak Ibu Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, alai jalo omuna doha gogoon nitod di parbadia nasonggop Tuhamu, gabe sitidangiku mahamu di Jerusalem, doho di Sadok Judea, doho di Samaria, sahat ro di ujung nitanoon. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi.
Ulaun ni Apostel atau kisah para rasul 1 ayat 8. Na maragam, na parjulo, situa mamongoti obas petsiun. Di minggu sadarion, di parmingguon pukul 7:30, di patupa huriata do acara paborhaton, amang situa alijoto manalu, mamongoti obas pensiun. Udut tusi, di hari Minggu tanggal 23 Agustus 2026 naroon, patupaut tama partamueon rapak doho situa nanaing pensiun. Dapaduahon, sunggul-sunggul parguru malua manang kelas katetisasi sidi. Hobar tu program tahun anggaran ajaran parguru malua 2025-2026 marhite titingon sinunggul homa tu tonga-tonga ni huriata lumobima tu natoras rapdoh danak parguru malua asa taingok ma na parjolo Minggu 7 Juni 2026 ujian tulis. Na paduahon Minggu 14 Juni 2026 ujian lisan. Na patuluhon tanggal 10 sia 1 tanggal 21 Juni 2026 ret parguru malua. Na papaton Jumat tanggal 26 Juni 2026 ibadah pemberangkatan. Na palimahon Minggu tanggal 20 Juni 2026 peneguhan sidi. Bagian dapatuluhon seksi sekolah minggu tolu titik sada. Pembinaan guru sekolah minggu dan calon guru sekolah minggu akan dilaksanakan pada hari ini. Minggu tanggal 31 Mei sampai Senin tanggal 1 Juni 2026 bertempat di 5G Resort Cijeruk Bogor yang wajib diikuti oleh guru sekolah minggu dan calon guru sekolah minggu dengan didampingi oleh pendeta resort, dewan koinonia, dan seksi sekolah minggu. 3.2 Ibadah sekolah minggu pada hari ini tetap dilaksanakan seperti biasa, yakni pukul 06.30 dan 09.30 WIB. Apa opaton? Seksi Naposo Bulung, Ralat Tikting, sehubungan Warta Jemaat poin 4, turnamen futsal Piala Pareses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta dinyatakan diberhentikan sementara sampai ada pemberitahuan dari Distrik 8 DKI Jakarta. Napalimahon, Red Kor Ama. Di hari Jumat sampai Minggu tanggal 5 sampai tanggal 7 Juni 2026 naroon borhak do punguan Kor Ama ni huriata patupahon retreat maringanan di Pila Beraloca Cisarua Bogor niuluhon ni Padita Resort tatangyak koma anggiat dengan acarai di bagasan pangaramotion ni Tuhata Debata. Napaunopon apresiasi ruas nama rumur 70 tahun. Obar tu program pakobasion ni huria di hari Minggu tanggal 7 Juni 2026 di parmingguan pukul 7:30 WIB duk sipul tikting. Patupaon ni huriata do pasahat ulos hatuawan turuas nama rumur 70 tahun. Ima namar ulang tahun sia tanggal 4 Mei sahat rodi tanggal 7 Juni. Akka goarna sida boima tabereng di lembaran warta. Bagian napa pituhon panitia renovasi gereja. 7.1 songenaung tabereng di tikyon nunga mardalan kegiatan renovasi ni huriata udut tusi akka tahap na mangihut si hobasata marhite panitia di parminggota sadarion di patupa panitia do panorangion tuhita nasa huria begiota mai dung sipul tiktingon. 7.2 domu tu ulaun renovasi ni huriata. Hobar tu keputusan di sermon parhalado hari Selasa tanggal 26 Mei 2026 ia aula masohot majolo gabe rumah duka sahat rodi bulan November 2026. Bagian napa waluhon tikting marbagas.
walu titik sada. Tik-tik paduahon. Naing majalo pasu-pasu marbagas ma Florentinus, Arjun, Yoga, Galang Perdi, Artasandi Tambunan. Ruas Naposo HKBP Cijantung. Anak Niamata Heribertus Subarno Nahinan. Tubuh ni Inang Kristiana Maria Dwi Ambasari. Sian Huta Jalan Pertengahan Gang Salam Onom nomor 70 Tolu RT 15 RT Pitu Cijantung Uik Onom Cipayung Cilangkap. Dohot Orwana Maria Senawati Bajarnahor. Boru ni Amang Soloan Bajornahor. Tubuh ni Inang Sumiati Boru Aritonang. Sian Huta Jalan Tengki RT 03 RW 03 nomor 75 Cipayung Uik Onom Cipayung Cilangkap. Uria HKBP Cijantung. Pamasumasuod di hari Sabtu tanggal 6 Juni 2020 onom di HKBP Cijantung masuk pukul 10 WIB. 2 Tikting Parjolo. Naing majalo pasu-pasu marbagas ma Lori Fernando Manalu. Anak Niamang Monang Manalu. Tubuh ni Inang Nurmin Boru Huta Barat. Sian Huta Jalan Masjid Ar-Rohmah Gang Swadaya Tolu nomor 74 RT 01 RW 05 Jati Rahayu. Uria HKBP Pondok Gede Resort Pondok Gede. Dohot Orwana Claudia Marsita Naibaho. Boru Niamang Albiner Naibaho. Tubuh ni Inang Deswati Boru Siburian. Sian Huta Jalan Tanah Merdeka 10 RT 10 RW Onom nomor sia pulusia Rambutan Ciracas. Wek 12 Sentek Manunggal. Huria HKBP Cijantung. Pamasumasuod di hari Sabtu tanggal 20 Juni 2020 onom di HKBP Pondok Gede. Bagian napasiahon ucapan terima kasih. Marhite titingon Huria pasahaton mauliate tu sahalak naposo ni Huriata. Juan Pelik Siagian. Sian Wek 12 Sentek Manunggal. Naung pasahaton satu set bunga altar di Parminggota Sadarion. Songoni matikting nama sa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan nasaminggon. Akatikting na asing boy matajaha di lembaran tikting na adong di hitabi. Saya di pasu-pasu debata mahita di sude panggulmiton ni ngoluta. Horas madihita. Shalom. Mauliate ma di Tuhata, di bagasa sedarion, neng bapak panorangiom ma panitia renovasi ni Huriata. Nau parsangapi hami amang padita uluan, amang padita sirait. Nau parsangapi hami amang padita fungsional. Nau parsangapi hami amang inang parhalado ni Huriata. Nau parsangapi hami amang inang ruas ni Huriata, song-songon inang Naposo Bulung. Di bagasa tikyon, panitia renovasi pasahato panorangion, hobartu ulau ni Huriata, ima pembangunan pase patoluhot dohok paupaton, ima selasar ni Huriata, tabereng kiri dohok kanan, baronon aula, ndaparpu di menara ni Garijata. Di bagasa tikyon abang inang panitia pasahaton godang mauliate tu ruas ni Huriata. Ima naumar dalan pase parjolo dohot paduahon jala nunga tapake dohot denggan. Abang inang molotehida haporluan pelayanan di Huriata. Sian sisi fisik imana parjolo. Lanjut amang. Lagi. Gaber. Iya. Mulotaida manginang. Hami parhalado ganup ari Selasa dang boy be sermon di konsistori na dipudi ni Garijaton. Alana
Huriata ngamartaba jalan martaba nang situana. Situa do parhaladota kurang lebih ngamerdekati 20 halak. Jadi dak cukup be. Dia ulama marsermon. Alenia manginang mulo tapak ya ula biayana gudang. Jala dang boi dipakai nasing be. Alani taida songoga bernadong aulaya marpida manot tu sabula siamun ni garijat taon. Margajang sian lurusano sahat tu pudi. Jalan nona manginang dung marpidei ganup pitan nomor minggu ikon adong ma prosesi masuk tu huriata. Masuk san pitu na di ujungan, masuk tu parhuba tu garijata. Jadi dong ma perubahan na manginang. Alani perlu ruangi mulubui non didesain gabe kapasitas 100 tempat duduk. Alana tasakapi do huriata lambelga tuaka tiki namangihut. Napa duahon ima kebutuhan ruang ibadah sekolah minggu. Mulurap taida akayana kota siak korong sada dohot horong nasing termasuk na difabel na berkebutuhan khusus butuh ruangan. Alani yang manginang tabama akar ruangan non termasuk ruangan pelayanan na khusus gabe martabama dang bertupu bediaula. Bahkan sekaligus amanginang aulatan non disekat doi gabe tolu bagian. Asa boy setiap bagian tapar gunahon tu pelayanan ni sekolah minggu tak. Namangihut tu kebutuhan ruang ibadah difabel secara khusus desainnya adong guna berbeda. Alana kebutuhan nasida dan sarupa doh kebutuhan tak. Termasuk media manang peralatan. Nah dibutuhon nasida. Lanjut. Tu sekretariat ni huriata. Mulo taida sonari disada ruangan do amang inang padita mana perhubas dohot sekretariat. Haduan boima dipisah asa mangula nasida di bagasan nauli manang dang terganggu tuaka na asing. Na mangihut ruang kerjanya padita non nga di pos beamanginang nga layak songon kator guarra. Molo sonari taida ba tadokum majo kator yamang padita ta basoro kota-kota gote. HP gereja ta songon di Belgia ruasta mar 1.600 sekian. HP ruangan ni padita ta rap taida ma haulionna. Tuna mangihut boy marap tapadinggan ala adong akka ruang naumuli si patupaon ni huriata. Na mangihut tu ruang pembinaan remaja dohok naposo. Amanginang molorap taida noaing perkembangan remaja naposo. Mulo tadokon holalau ya nakotai tu gereja ngalas rarohatta daripada lao tu si pangopak manak tu si pang naasing. Alani tapatupa ma adong ruangan-ruangan yang spesifik pembinaan tu remaja. Jalan non pelayanan remaja dohok naposo anggi ma lam denggan lam taba aka haporosiaon jala boy hita padimud-dimun naposota tu hauliona tu akari namangihut. Namangihut amang jabuni paditata. Mulo taida sonari di pembangunan memang pembangunan jabuni padita anon tabba di nawadong di luar tasakapido di baitu lante tolu alai i di pase palimahon namanon. Asa anon saluhuna bagas manang jabuni padita saunari gabe ruangan pelayanan ni huriata imanaking natasakapi di saluhuna pelayanan sekolah minggu remaja dohot akanasi. Namangihut amanginang partukuan ni natua-tua tak aka opung lansia. Jadi mulut taida partukuan na di sana dang layak partukuan. Nah haro hal tepe dak songoni ade. Nah anon dong tapadinggan selasar secara khusus saulah birang adong manon partukuan ni aka
opung doli, opung boru di na melayani sekaligus di Huriatta. Na mangihut tu pelayanan ni Huria marhite-hite ruang musik dohot ruang multimedia. Mulurap taida sonari parmusikta sabula siamun. Haduan anom margeser ma tu habula habirang. Molo multimedia rap tapadingga manol lokasina alana masai sopit dopei anon tapatupa ma di samping ni parmusik adong ma ruang multimedia. Na mangihu tamanginang tu pembangunan menara. Molo taida menara tasaunari natabangun di atas niliptai anon tabaido di sebelah siamun mengimbangi asa anon haulion ni garijata boy rap taida saunari molo dua menarana seimbang maimana jala lam ulima anon tampilan ni Huriatta. Amanginang namangihut berikutan non ima dipase paunopon ima tapatupa penataan halaman dohot gapura ni Huriatta di jolo ni gereja. Jadi anon lam ulima pekarangan ni Huriatta lam uri gerejata suang-suang ni lam uli nang pelayanan. Amanginang disudia kagabar na taida nakingani panitia na parjolo madokot tuhita saluna. Buasa panitia di pajongjong ima na parjolo perluhian saluhuna kebutuhan ruangan nakingani di pelayanan ni Huriatta. Molo rap taida amanginang apalagi na masuk punguan. Molo masuk kita tu bulan 11 bulan 12. Mersigulo mahita mengalului ruangan naing marguru, naing latihan, naing pembinaan dohot akan asing. Alanyaha ruangan tadang cukup. Alani asalam umuli pelayanan di Huriatta sia sikola minggu saha tua punglan sia imaha perluan na niulahon ni panitia. Alaya manginang saunarion dangadong be na murah-murah. Mula raptai dan noaing pasti sada pasti dua ngangos-ngosak kita. Apalagi on pasti tolu doh pasti opat ipadomu jala godangna 5 miliar 400 sia 15 juta 350 ribu. Amanginang unang mabiar hamu mabigi angkai. Haru hawi panitia ngangos-ngosan alai hai madok dangadong naso terpatupa debata. Sudi do marujungan noni jala marujung di bagasan lasiroha. Si patu paono na manginang dakkolan kemauan di panitia. Nga ditotopon marhiti-hiti rapot Huriatta imana di tanggal 31 Januari tahun 2026 nasalpo. Jala mangulahoni pe manginang dang tacicil be. Ngadong akka naburju roha na mangaleo roha ima sian ruas ni Huriatta ima keluarga ni amang ipan setangga. Na mangulahon ima PT Nikita Sari Jaya. Panitia pasato di Tikyon tunasida. Molete gurang ma di keluarga ni amang sitanggang nama kobasi jala na mangaler roha pajulohon saluhuna ha perluon godangna 5 miliar 400 sia 15 juta 350 ribu rupiah. Jala paulahot tamai saha tu 5 tahun naro cicilot tamai tu keluarga ni amang setangga. Amanginang buhado bainota marhiti-hiti panitia rap dohok ruas na ditulupan ni Huria. Iman ak tapatupa na parjula manginang sumberna marhiti-hiti janji iman. Rap taingok doranat tuari tiki rumah perubahan kita. Na parjulo tamulai janji iman di tanggal 10 Juli 2025. Jala manginang dak sudi dope ruas ni Huriatta pasahaton. Ima sian 1.607 kakak 200
kakak dope napasahaton janji iman. Alania manginang moloboi panitia marhiti-hiti huriata pangidohot tuhita molope daksaha tu 100%. Holan masuk ra 25 manaksia 10% pe. Dangalani godang na manginang. Dangalani godang na. Tapasaha ma janji imata di tahun on. Jadi tahun na lewat jumlah ni janji iman sian 240 sadakaka. Ima molotaida persentase 52,30% ngata papungu godangna sada miliar 360 juta 725.000 rupiah. Jala saha tumingguon naung lunas godangna 1.020.000 juta 700.000 rupiah. Mulu adok pe naso manggarar dope tapangidoma adorang so tanggal 10 Juli tahubasi makarwasta asa di pasahat tu panitia. Jadi manginang moliate madihita saluhuna ngamar tupa janji iman tahap pertama. Jadi alani uduk totong panitia mangido marhite-hite na ditolopan ni huriata amanginang tapatupa do di taunotong janji iman tahap paduahon. Mula tamainian di tanggal 10 Juli 2020 nomon jala taujungi memusian non satu tanggal 10 Juli 2027. Panitia mangido tuhita saluhuna manginang tahu basima asa saluhuna martupa akka sakap ni panitia jala dang lewat tikinan non marutang huriata tu keluarga ni amang si tangga. Mulubui panitia muludoko kamu ambisi dak polawa. Panitia mengharap kalau bisa tidak sampai lebih dari 3 tahun uang itu bisa kita kumpulkan bersama. Molo rap hita mangulahon. Dipatulus tuhata masa kaptai asa marlasi roha hita melayani di huriata marminggu di huriata jala marsangap guarni tuhata. Amanginang di luar ni janji iman di patua panitia don non akadala nasing imam marhiti-hiti pasahaton proposal tuaka luar ni huriata termasuk tu huriata. Jadi di huriata dong non nadiba nga adong janji imana di pasahat do proposal muse. Jala diajak do non muse khusus malam dana. Aledak sudi dia ma akar wasta naboi terlibat di haporluan si songone. Di sakapi panitia do muse amanginang ima nakingani penambahan manang makobasi manabai jumlah ni kebutuhan danai siak kita dohon siat eksternal ima nakingani tapatupa guarna marhite-hite malam dana. Amanginang makirim do panitia di saluhuna akau lauta di huriata. Ima nakingani molotaida saluhuna tahap paupat dope tulu doh opat adong gope tahap 5 dohot onom saluhuna itabain asa lam dumingkat do pelayanan jala lam sangap do goarni tuhata amanginang mangidu hami rak mangula mahita di sudi haporluan ni huriata perlu partisipasi wek murrap taida natuaria manginang ima tahun transformasi do pesta gotilon tahap pertama di tahun na lewat rak mangulah do hita. Nah, las dorohata jala natuari sanga do hita makatai oddo pehea hakabisi jatung marpesta sampai jam 7 borngin. Alai nakpe sampai jam 7 borngin saluhna do hita marlasi roha. Jala nata dapot pe lobi sian nata hirim. Ima tadani dos ni rohata las ni rohata dohot pasu-pasu nasihat tuhata. Alani mangidu hami tuhamua manginang terlubobi parhaladonami ganup pitanon sian wek makobasi patorakon makobasi jala mangido
asa tong disaluhuna pakobasi ni huriatan nang diwek dibuan di bagasa tangiang asa tulus saluhuna sakap ni huriata. Amanginang dison panitia pasahaton molo adong na terganggu songon na dititing nakingani na terganggu kita merasa ay waduh hurian namion sipata hita naik tu gereja kotor manang na parkir gabe margeser mangido hami panitia marhiti-huti huriata mangido map molo terganggu hamu mudah-mudahan sahatopna boy panitia rabdoh pihak ketiga mangulahon tibu selesai molo rencana manginang dak pula habis tahun on jala makatai ham itu amang ipan molo boy amang rabdoh panitia bahkan sebelum bulan 10 boy tapasai alanya manginang rak bertangi yang mahita sudi akka abad-abad di pelaksanaan pembangunan termasuk ulau ni pihak ketiga manang PT Nikita saluhna abad-abad di pada Tuhatta jala di bulan sebelum bulan 10 boy selesai tapakke sudi akka tahap
pikiranna di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Pujian Tuhan hari dibakar kita di Minggu Trinitatis Sedarion Denet siang Evangelium Matius itu 20 lalu ayat 10 sampai ayat 20. Kita di gereja dan kita tapi nama Tuhan kita menggunakan rahmahita tumamiwan ada di belakang. Alai nalaudo angkosiana nasatu sadai sada dulu dan di luar Galilea. Somon nam kinona homi Yesus tunasia. Jadi di nasia ibana disopama ibana. Alai nagang mudo rohani nadi ibana. Dungin dapat Yesus mana sida dogma. Nunga sahat lau nasa waso na di berlagi jam doh na di alhon. Lau mahamu udai hamu masa lupangso
Di hamu manasida bebagasan warni aman anak doton di berbadi. Laos ajari hamu manasida mengaradoti nasahaka lau kupati waktu hamu. Ai tidak mah. Saya dongana kudo hamu galupari. Rasi rasa roh ajalni hasiamanon. Ido sahni atau dibata kita jalan uno si kamu menonton bagi kita dari batol magade si tidak menjadi bata si dosa. Dunga saat kita minggu trinitatis jalan di minggu trinitatis sok magade liturgi padahal di Papua Saudi dan Kumaja di doa-doa liturgi. Jalan uno minggu trinitatis sok ngolunta nama katidakon debata sasadai nama ulah manopa paduahon don mangaramohi video sahori imana tanda gabe debata seterusnya. Jadi sada do debata bagasan tolu hakaridaan ni ulauna di dong-dongan sadar dan sadar molo sadar di mata aruntung di mata nagabi marsada ale molo sadar di mata sadar satu di kakas di ikos yang menonta dan natur di mata nama sadar di roha alai sadar di mata nah tarida di pulau na di portugal maki hite tolu katarida di jadi sederhana ini songon kita di halam barat sederhana bui mata kusi aroma tulu na bui katada pajuun goa bisa dahal nah kita kalau itu bui bana dan diri lain mak warna ala di halam barat gunung ngudi dan saya goarni ada dalam konten di Quran. Alai anak nama dipam. Dungi du marhasotan anak yang tak kamanginang mari kita bahkan itu sedari main parjolo diungkap kita di pabor hak kita di ngolu nagade sitidani ni jebatan aduh kok di surat pada barika tadi waktu Henry Liman aduh dua parbarita naul narot tamuaka najul iman munson bahwa ya laporan siapa deh kalau buku itu di korama ada kok tanda tangan di bandingkan ke si jantung sini ini ibarat pasti namanya di lobu ada apa di barika dungtar barika tunina nama dulu harus yang lima hama dari anak nabi tanpa kaki dungi manganku kimeba mangadungi kalau di surat kembali mah pangaduan ni ina nama nubuan si Henry Liman dada tangis panol solion nunga mati dia lagi lau matahi dangi tapi tangisannya adalah dia merasa bahwa anaknya yang sudah pergi mau memberitakan Injil ke tengah-tengah satu bangsa yang belum mengenal Kristus tapi dia harus mengalami kematian itu sebelum pengerjaan pemberitaan Injil itu terjadi. Jadi dungi tumatangis maibana di dokibana ditangis nai out adong manian serenai anakku pabor hatok kudo muse lahom maritahon barita naulibi. Dia menangis karena pekerjaan anaknya Henry Liman belum dapat dilakukan tetapi dia sudah harus mengalami kematian. Alani doa kamu kamanginang nang marite-hite minggu ta sadarion di jodoh hita
asa gabe sitidangi, gabe pemberi kesaksian tentang Kristus, tentang Allah yang Tritunggal itu di tengah-tengah kehidupan kita. Mulai tabereng seturpukon di parsuruan ni Yesus Kristus tua kasih sianai di pabor hati ta gabe sitidangi. Dan kepada siapa perintah itu diberikan? Kepada semua orang. Mulai jahanakin di ayat 10 pitui di dokondisi jadi dung di dana sida ibana di sobama ibana. Ini menarik. Alai naganggu do rohani nadeba. Usuku maju hamu kamanginang. Ngama katain naki panitia renovasi. 3% maruas ni si jantungan na optimis taring otulau ni. Alai 3% mana pesimis. 3% mana madokon luar biasa. Alai 3% mana madokon ay kaulau nahadon. Bayangkan murid-murid Kristus yang 11 orang itu pun yang sudah bersama-sama dengan Yesus Kristus sendiri alai di surat Evangelium di Matius do disi alai naganggu do rohani nadeba. Ada juga yang ragu. Ada yang bimbang. Alai tu sudena sidai do roh parsuroni. Tu nasida saluhutna do didapoto Yesus dungi didoko Yesus nasida laho mahamu. Pergilah kepada 11 murid yang datang ke tempat di mana Yesus akan naik ke sorga itu. Kepada mereka yang sebagian sangat yakin, tapi sebagian lagi yang sangat ragu. Tapi kepada mereka semua dikatakan pergilah. Kita dunang hataon diobaso. Nang di ngolu ni hak Kristenon, nang di ngolu ni halak na proses di Kristus, tidak semua benar-benar yakin tentang kepercayaannya kepada Kristus itu. Tetapi kepada semua kita diberikan perintah itu. Nang aka ulau pakobasa di huriataon tu salut hita do nang jojoi ro. Songon hodok konakin 3% maruas ni huriata dia ka ulau pakobasion nata patupa termasuk di tahun 2026 yang sangat-sangat optimis dan yakin. Dan seberapa banyak yang justru di dalam keraguan-raguan, kebimbangan. Bahkan bukan hanya keraguan dan kebimbangan, di dalam persungut-sungutan. Tetapi kepada kita semua perkataan ini disampaikan. Borhat mahamu, laho mahamu, podai hamuma, saluhut bangso. Itu dikatakan Yesus kepada murid-muridnya yang bersama-sama dengan dia. Yang sangat yakin, tapi juga kepada yang masih sedang ragu-ragu. Tuna optimis, do tuna pesimis naganggu rohai sarupa do parsuruan ni Tuhani di pasahat hita. Songon haudo konakin gari akasisiana 10 sadai narap do Yesus di hati-hai ganup ari adong do toksian nasida na marganggu ni roha yang ragu yang tidak yakin. Ay los odo si ngortot takamanginang. Los idonang jojo tu hita di tonga-tonga ni ngolu di parsuruan ni Tuhan itu hita. Dari 11 murid yang sebagian ragu, tapi kemudian mereka menerima perintah Kristus itu. Tapi pada akhirnya ke-11 murid itu menjadi rasul-rasul Kristus dan semuanya benar-benar totalitas mengerjakan tugas pemberitaan Injilnya. 3 tahayana 10 sadena mate martir tahayaka aposteli. Dari ke-11 murid Yesus yang kemudian menjadi rasul-rasul Kristus, hanya Yohanes yang tidak mati martir, yang tidak mati karena memberitakan Injil. Semua mereka pada akhirnya dengan setia, dengan total melakukan pekerjaan pemberitaan Injil, bahkan semua mereka harus mati martir memberitakan Injil Kristus. Ima luar biasa. Nangpe sia tonga-tonga na sidai ado kiado na ganggu rohana.
Dan inilah juga menjadi ajakan kepada kita Manginang. Bisa saja memang dalam kehidupan kita ini kita tidak terlalu mudah menjadi yakin dan murah gabe pos rohata. Kadang-kadang kita menjadi terkadang ragu. Buat naing boy do. Alita ingot mbak. Di ujungnya. Dia kana olo tumangihon. Dia kana olo marhaudukon mangulahon parsuron itu hani. Pada akhirnya dia juga akan menjadi orang-orang yang sungguh-sungguh setia melakukan pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Songon amang situa aja manalu nanai siwa borhato tapurna bakti sedarion teh. Ahalo teh ulon amang di pemerintahan teh inspektorat teh. Sarupa ma pensiun na situa dohot ulaun na di pamarenta. Mungkin di bonanai ragu-ragu dah mangon na juli neng kebisitua itu ada neng. Di pemerintahan udah nermikot man kebisitua. Maka ada gua huria di Jakarta nak Manginang, jolo pensiun dosian ASN baru majal tohonan situa. Ada gua huria di Jakarta dan pola sampai 10 tahun salah situa martohonan situ. Kenapa? Mereka menerima penahbisan sintua setelah jemaatnya selesai di tugas-tugas pelayanannya di pemerintahan. Mulai teh 50 lu teh pensiun. Ya, waktu kami melayani di Tebet itu rata-rata sintuannya itu udah 60 tahun baru menerima tohonan sintua. Kenapa? Ya supaya tidak menjadi mendua hati. Jadi orang kondisi Holland 5 tahun situa pensiun. Orang tahun situa pensiun. Ala yang kau kebi jantung tongon mangulahon akaulaun na di tongah-tongah ningulun tak sikadu pari pe di sido tongi mana mamelehon dirina gabe parhobas di huriai. Baru lebih kita pas satu tohona kasih tuaon tu 10 lalu halak situa di hakabi si jantung. Adong do pe sia nakarua seni huriatan nong gabe situai diturun 40 tahun umurna. Bayangkan dia bisa sampai 30 tahun nanti menjadi seorang sintua. Mungkin dia juga menerima itu di dalam berbagai tantangan-tantangan. Alai marhite-hite ngolu nang hadirion ni naposon itu hani na sipa borhatota memasuki masa purna bakti sedariope amang situa aja manalu tabereng ma disimalos gabeta auhon nasa naolo majalo parsuroni sahat rodi ujung. Pak borhatota mas sedarion amangoti masa purna bakti sian hapar haladoon hakawi si jantung amang situa manaluon. Alanido napadua siya kata de baton basa boy songoni ka aposteli lasi tapi boy no songoni tabereng odo nagabe hagogo dihita padonganion do huaso na pinasa ni debata di bagasan Kristus Yesus ido nagabe gogo dihita. Anggo hadiriot to ada memang kita tidak akan sanggup. Alanido dia 20 na kedokon idama saina dongan aku do hamu ganupari rasi rasa roh ajal ni hasyamanon. Ditiki majalo tohonan amang situa manalu, ditiki nasalpi dak ngadong suku-sukun siad debata mandokon. Nama lodoho. Suku-sukun itu hari ima naulodoho. Sian pangoloyonido gabe di lehot debatama, huaso do padonganyonna, gabe gogo di naraho mangulahon aka ulaon. Dan inilah menjadi kekuatan kita. Malah hudokon nakipe songon ulah pakubasan ni huriaton, tabereng mas songon nangulu ni par rumah tangga utai kamangina. Adong di sona puna anak korlu bisa tulu halak teh. Ya. Kebetulan hami tulu. Ya. Adong go di si jantungon alani rocot ni parngulun na si ganupari, alani maul ni perekonomian na, kebetulan sehari 2 tahun jarak ni anak konna dungi neng masuk ma kuliah anak nasya kangan. Tongom ma kuliah. Romo si anak nasya dua neng kuliah. Alai alana faktor perekonomian Roma bapak nama dokon. Toy mamang jolo tamak mak kakak mon. Molo tamak kakak mon haduan baru uduti masih kolam. Naraku molo songoni do prinsip mingul ni halak batak. Ngajulu sanga markumis anak naya saya sedia te. Dan kita he tamak majo kakak muda satu kuliah. Ano dung tammaton dungi mulai mahosi sekolah muse. Bang ama imana naing mulai SD. Ale boado prinsip ni halak batak tahe. Toy ma borhak ma
dari sido ini nado tahe. Songo jamitan yang pasari budo tikina sapu tahe. Baganu tahu do tubuh ini kan. Bayak ko mamulu pa duduk musi anak konai opat sasa tahun. Boleh pa Jupang SD opatci, SMP, SMA, kuliah. Ada ngarok kei dokor halak batak, so maju hamang, jolo tamak maka kamon. Ale buado halak batak, maju terus tak gentar. Sidung gue didikina. Songo yang pakko basyo di huriato nak kamangina. Halak batak dohita nong pinasu pasu di bata, halak batak dohita nong kami porsia di Kristus Yesus. Alani molo songoni perocotnya ka ulah pakko basyo ni tabereng nuaeng taingot ma. Huaso do panggadongan ini di bata do nagabi gogo dihita. Amin. Jadi mulai dok konakin 240 sekian dari ruas nihuria kabiji jantung napar suraton janji iman na elek-elek kusudai mahita manuraton. Suratok kamu man. Mulai suku pe sedia silhonomu 0 rupiah. Boy do. Alai tar surat maguarmu na disi. Alanya natabuan haduan. Apalagi onom tahun naik jubileum mah kabiji jantung 50 tahun. Natabuan non hitana manuraton guarta di janji mani. Dungi dohonot tama di pestai. Dohok do deba guar putar surat janji iman. Dan adok kaya disukun. Sedia mahra janji iman mudak ya. Tapi nanti dia akan memberitahukan saya ikut loh. Dan dia dengan bangga menceritakan kepada generasi berikutnya. Kepada keturunannya. Dulu opung ikut loh. Alania sa bangga hita hadua pa buah-buah honi itu akka sudut na poso parsidoh mahita kamanginangati. Amin. Adong gope 1 bulan Juni nama sogut tete. Ya, Juni, Juli 2 bulan naik. Dan apalah 2 bulan manurat to guari holan WA pian no tersurat do guarne. Ya. Tor WA haum panitia. Dan palai ke 2 bulan manurat to guari. Surat to kamu terpasatamu dan ikon 1 miliar 100.000 pe sarupa di diado pada di bata. Apa menurut ajomna rimni tahido gugun. Molo sudah dihita ya. Tapi bersama-sama maka semua itu. Dan ingatlah penyertaan dan kuasa dari Tuhan itulah yang menjadi kekuatan kita. Anggo dirita do dan tarulau kita saluhutna. Kita harus menggunakan kekuatan dan penyertaan Tuhan. Alanido tapa surato mei dingoluta asagabe siti dangini Kristus hita. Jala marhite-hite jamito pe upasunggul homatu ita kamanginang. Tokin nai na mei. Na pasti dang di si jantung obiau. Yakinlah. Tahun 2022 dang di si jantung obiau. Keberata kamu? Dang kan? Aladang mungkin nih. Gari ada mulai saat tahun 2022 di Cijantungan hamudo na keberatan. Ala ingat mak, 2032 Cijantung ini 50 tahun berdirinya pelayanan di Cijantung ini. Maka sebentar lagi 6 tahun itu. Banyak tugas-tugas yang harus masih kita kerjakan. Jika Cijantung ini sudah 50 tahun. Jangan pernah merasa sekarang kita ini sudah luar biasa. Apalagi mulai tabereng yang diulau parbarita naulioni. Ini tantangan gereja sekarang. Dulu pemberitaan Injil itu Munson dan Liman datang ke tanah Batak mau mengkristenkan orang Batak yang belum mengenal Kristus. Sekarang gereja sangat berbahaya. Dia bukan lagi memancing di laut, tapi dia sudah memancing di akuarium. Jadi buado tabereng tanpa persitutota lampahebako pako basyota di hakabisi jantungon, jangan. Yakin kita enak duduk di sini. Tahu-taunya anak-anak kita sudah dipancingi orang sekarang. Mula kamu sia gerejaon, pajupang mahamonodo anakmu, keluar sia gereja nasi. Jangankan amang inang, anak saya sendiri sudah bilang, Pak boleh nggak gereja di sana? Lalu saya jawab, boleh nak, tapi minggu depan kau tertikting RPP. Torniku do. Ini do. Boy do mar minggu tu sa bapa ni na boy borak maho. Alai minggu naro begiomu ma tertikting guarmu di habisi jantung. Inilah tantangan kita sekarang. Ketika kita diajak untuk memberitakan Injil, ajarlah mereka. Ini menjadi tantangan bagi kita. Tuaka sudut no poso. Suatu ngadong pakilala kita apa yang kita kerjakan sekarang ini kepentingan personal tidak.
Tapi lihat anak-anak kita remaja. Sekolah minggu kita sekarang 800 orang lebih. Remaja kita 400 orang lebih. Kalau kita tidak mempersiapkan tempat-tempat pelayanan mereka ini. Dungi di santor, di mana gabi MC. Di san di mana gabi choir. Di san gabi di mana gabi song leader. Minggu naro di sini mana sini minggu. Ini fakta. Amang inang saya tidak bercerita bohong. Saya sudah menerima foto-foto anak-anak sekolah minggu kita yang gerejanya sekarang bukan di HKBC Jantung. Kenapa? Mereka di sana sudah menjadi choir. HP hita. Gari jongjong di jolopi si pata maul tabay nak kaya nakotai. Ini tantangan. HKBC Jantung baru 2 tahun ini memperkenankan sekolah minggu bernatal di gereja on. Padahal gereja-gereja lain bukan hanya bernatal, ganu hari minggu anak kos sekolah minggu dibahain jongjong di jolo langkah tadi maredi. Apa tidak tertarik mereka? Ini menjadi tantangan. Alani saya yang giat mah nunga di patu pada bata, nunga di paluas di bata, akan atas akapi boy mardalan martopi nuaing. Mudah-mudahan mulai November ini pelayanan sekolah minggu juga sudah semakin lebih baik di aula kita. Sonari mulai pukul siang sekolah minggu dan boy di bayi bapak atas sirang. Kenapa? Karena tidak ada ruangan. Itu masih 400 orang amanginang sekolah minggu kita yang datang. Sekolah minggu kita 800 orang. Kalau kita dorong terus anak sekolah minggu datang beribadah si jantung. Dungi suku-suku tak di dia mabainot tanah sida. Maka ini menjadi perjuangan kita. Nuaing nunga tabain edisi patuluhon buku ibadah keluarga HKBC Jantung. Mudah-mudahan itu juga semakin mendorong anak-anak kita semakin cinta dalam persekutuan di gereja HKBP. Mari kita teruskan itu. Dan kekuatan kita. 50 tahun HKBC Jantung tahun 2032 menjadi parulopolopon sukacita. Dan apa yang kita kerjakan sekarang ini adalah pekerjaan yang sudah kita tetapkan tahun 2023. Itu tah emang 2023 ya. Dan iso depiau kan? Adi parhalado hudok pedo, anong ko hasamalan nami si pata. Ya. Padita. Anggo di hutan na julu adong ko porlak tahe. Anong ko kan? Adong ko alaman ni Huria, adong ko pergudungan. Isuan padita na parjuri di si pisang. Dungi margati ma padita on. Roma padita na baru ditabai su di pisangon. Dung ditabai ibo tahamu 2 hari suam muse pisang dorong isuan. Tapi kita jangan seperti itu. Dan itu sudah kita tetapkan, sudah kita putuskan dan sudah kita gumuli apa yang sedang berjalan untuk sampai 50 tahun HKBC Jantung. Maka saya sebagai pimpinan jemaat di Jantung ini bertanggung jawab untuk meneruskan apa yang sudah kita putuskan bersama-sama. Jadi masih hobasata manang ICP Muse 1 tahun 2022. Maka itulah yang akan kita kerjakan. Ketika 50 tahun HKBC Jantung marulupulup mahita. Ala tahilala marsidudu hita manggulahon aka ulauni. Mangasahon gogo nadidongani jala di parsahala itu hanido hita. Amin martangia mahita. Melihat yang madihi oleh Jehovah Tuhan nami. Nung ngamarsari ngarhatam di minggu nami sedarion. Atong pasu-pasu mahami laho makang nguluho katami. Asa tunggabe siti dangim hami di sadok ngulu nami. Dar lumobi di ngulu nami si gado pari. Nang marhite ngulu parsaron nami tonga-tonga di huriamon. Tutu dang say murahami marpos ni roha diaka parsuron midi hami. Olodo ganggu rohanami Tuhan. Alepos marohanami mangasahon padonganion dok huaso nasyako. Margugu mahai patulusoni saluhutna. Asa di ujungna gabi halasan ni roha jalahasa ngapo di homai. Tung melihat madiho Tuhan. Hu au ho kami. Jalahu patu pahami mahatam nakutangi ho kami. Di sadok gulmit ninggulunai marsada-sada. Nang marhi teragam ni aka para sauran pakobasion di tonga-tonga ni huriam di HKBC Jantungan. Dio baso pe Tuhan nang paborhaton ni huriama sada sian naposom nang sahat partikian mawongoti masa purna bakti hobar tu aturan ni huriam. Amang situa aje manalu. Poliate madiho Tuhan di pasu-pasu horo naposomon nasa lilengon mameleho diri na mangulan aka ulau pakobasyoni. Sia tonga-tonga ni rocot ni aka ulaon na. Sia tonga-tonga ni godang ni aka pakobasyon na. Sia tonga-tonga ni godang ni aka si parukil honon na. Dipeleho diri na Tuhan.
Atong tahu sangap di homa saluhut nai. Jala semar parbuin atong gima akapako basyon. Nah itu julanon di tonga-tonga ningol ni sado ruas ni huriam di hakawi besi jantungan. Atong pabor haton nai mana sida di bagasan roha mauliati tuho. Mauliati madiho Tuhan. Nang aka ulon renovasi hakawi jantungan. Sai patudus. Ramoti akapat de do tukang. Padao nasida siya marad abat-abat. Saya lehon aka ari natiur. Asa songon na huasio holi hami Tuhan. Di taonon marujung nema ulaon renovasi gabelas ni roha di hami jalhasa ngapa diho. Matangiang soba nami. Tangihon ma Tuhan Allah ni Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita los dapat sahat ma peliata. Tuhan
Tuhan na sahuriaon, marojahan tu aturan dohot peraturan Huria Kristen Batak Protestan tahun 2002 dung amandemen papaton 2020. Paborhaton ma amang situa Ali Joto Manalu mandalani obbas pensiun mamuka sadarion Minggu tanggal 21 Mei 2026. Tapuji matuhata marhite ede parohon harajolmi las roman non amang dot inang tujolo. Sahat matiki tu amang sekretaris ni Huriata laho macahon surat keputusan pensiun ni amang situa Aji Manalu. Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cijantung Resort Cijantung. Surat keputusan dan ketetapan pensiun nomor 040/SK/P /HC /RC D.8 Rumawi HKBP 5 Rumawi 2026. Yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Cijantung di Jakarta setelah menimbang aturan peraturan HKBP tahun 2002 amandemen keempat tentang masa pensiun pelayan tahbisan penatua HKBP, memperhatikan keputusan rapat majelis HKBP Cijantung yang dipimpin Pendeta HKBP Resort Cijantung serta sermon majelis jemaat, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Ali Joto Manalu, lahir tanggal 15 Mei 1961, calon Sintua tanggal 13 Mei 2012, menerima tahbisan tanggal 1 Desember 2013, alamat Jalan Industri Logam nomor 157 Kelapa 2 Cimanggis, lingkungan Wik 11 Kelapa 2 Timah. Pada hari ini, Minggu Trinitatis tanggal 31 Mei 2025, telah pensiun dari pelayan tahbisan penatua atau Sintua HKBP Cijantung, Resort Cijantung, Distrik 8 DKI Jakarta. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas kepelayanan penatua jemaat, diucapkan terima kasih. Firman Tuhan, janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Tertulis dalam Roma 12 ayat 11 dan 1 Korintus 15 ayat 58. Ditetapkan di Jakarta pada hari tanggal Minggu 31 Mei 2026, Pendeta HKBP Resort Cijantung, Pendeta Abednego Sirait STH, ditandatangani dan distempel. Ali Situa Ali Joto Manalu. Mardongan pos niroha di debata ama. Dohot anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tod di perbadia. Sadarion Minggu tanggal 31 Mei 2026 hu paborhat mahamu
madalani obbas pensiun sian ulaon hapar haladoon. Sai di pasu-pasu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriaima pakau basir muna nasal lengon. Jala diramoti mahamu diaka ari-ari ningolumuna. Jala diparrohai mahamu madai hinauli nitiki pensiun si dalanamuna tuaka ari namangihut. Amin. Selamat pensiun ma diamang. Nuaing los pinasahat matiki tu keluarga namang sintua arjemanalu lahu pasaton hata pertandingan anggon boido gajang ale nasing nenon jepe-jepe mate pinasahat mak tu amang situa manalu sana mah. Horas madihita saludna. Jadi kami perjulu modok mauliate itu hatta. Ala buido kami pensiun satu umur 65 tahun. Sudinai basa-basa ni tu hatta do. Songoni matong dia mang pendeta resort abet nego serait amang Amsal Pasaribu amang Arjunsah Tampu Bolon, amang Frans Simanjuntak, inang Mega Siagian, dot calon pendeta Kevin Sianturi. Songoni amang inang Parhalado, dohot ruasta saluhutna sian nageleng sahatu nama tua, madok mauliate dohami tuhamu, amang inang di persaurat tanda sililingon, boy dengan di pelayanan nami. Alai adong gorana hurang di pelayanan nami. Alani mapok kamu mai sai martangiang mahita tutuhata asabui hasil ni pelayanan nami nian di pasu-pasu Tuhan tujuluanon. Jala kami pe amang inang songon na dititikon na kining tongdo pensiun sian pegawai negeri sipil do pangkat opa E. Jadi keputusan presiden do parjulu mangkaton sebagai auditor utama jala pensiun tiki pengangkatan oleh Presiden Jokowi, jala sonari oleh Presiden Prabowo Subianto. Muliate madi Tuhan upasahat kami tutuhatta alabui kami pensiun sahat ula-ulaun minim ninna tuhatta do. Jadi di dongani do kami mangulahon si sulon nami melayani gereja tahun terlumobi ma di week 11. Jadi amang inang mungkin akka di pangalahon nami, di pakkatayon nami, di pamerangan nami, mungkin di perdalanan nami, adong kona salah. Tuhamu amang inang secara umum tu huriata di HPP Jantung, alai secara khusus tu week 11 ba mapok kamu mai sian rohamuna jala sadi pasu-pasu Tuhan mahita. Anggia ma lam di pasu-pasu Tuhan hita saluhutna terlumodi di gereja tahun dilian kekompakan hasadaun ni roha. Songon dokon ni panitia nak kining selagi renovasi hita mula sadaro hatta denggado sude ulauta. Jala sadatangia kita laho mabangun gereja tahun anggiat lam kompak jala lam ditabai Tuhan di hita. Hapor siaon na mangulu lau memuji-muji Tuhata. Saya di pasu-pasu Tuhan mahita di sude ulauta. Songoni aka kesalahan-kesalahan nami nakining mapok kamu may siap bagasan rohamuna. Songoni mahata sian au tabene inang mauliate ma hata siak kami alai dokon nakining pedek ya mauliate ma horas mahita.
Masih tio pa namang do inang. Alang nggak pensiun kan. Nuang pinasahat matiki tu sahalak nama wakil luas di Huriata ima amang situa agultom nasiadak sapul sada. Horas marita sa luna. Horas. Mau lihat ma di Tuhata, di Parsaurata, di Satikion, di Minggu Trinitatis. Dohot sekaligus ma napaborhaton mata situa Manalu madalani upas pesio. Di bagasakahi pasok kita sa luna. Napaduahon hata mau lihat itu hamu ama nami padita nami padita resort dot padita fungsional sa luhuna. So ngani manang dihamu kama nami perhalado ni Huriata nadong diha KBP Jantungon. Ala dilew kamu tiki tuhami pasa hatok kata nami hata borhat mewakili ruas. Tu amat tasitua Manalu di Satikio. Sahalinari dohoron nami moliati ma dihamu saluhuna. Terlumubi di hita saluhuna ruas ni Huriata narong diha KBP Jantungon. Tong dohoron nami moliati. Ala di luas samuhami pasahatok kata mewakili ruas di Satikion. Jadi molotung au penapasahaton nok sisadahata mahitate. Horas mah. Jadi songoni manang di amang situa Manalu. Molo hubigi kami nak kiningan dititingi berdasarkan SK. Hera 10 tahun marahamu marhubes di Huriatau. Jadi sada tikinong nagajang doi. Namar lapatan ba nunga gudang di bek kamu di Huriatau khusus nama di wek 10 sada. Ang giya ma gabi jamita na mangului dia ka ruas na nilayanan mo. Jadi di pasu-pasu Tuhan mahamu di nama dalani o paspasiuno. Alayadong do piga-piga hal dohono Tuhamu taringot tu nama dalani pasiuno. Ala sangon ni do nama tapat di taresot nakin ba ala sekaligus do mata pesiu sia pegawai negeri do pensiun sia na parado. Ay moloi banda jolo pasiu di basa pegawai negeri tonggo pe marhalado ison. Jadi gudang ko pe kegiatan. Hapi o sekaligus masuk. Neneng do honor persiap kamu madirimu, persiap kamu mentalmu dohot secara psikologis. Neneng do honor disi ikut jalomu ma perubahan ni status siap perkarejo menjadi pensiun. Anggodang ko dang putar calonay. Ah, murado ini na. Alay du kona tu imana? Bah, dah kariyo biyaw hape. Horo dusongon. Imana parjolo dapat dua hon mengelola perasaan kehilangan rutinitas. Murado tong. Jadi satu nggak lau habu musia resinen, alang dong biasa hamu lah sepakai hamu seragamu lau hamu musia tu kantor. Tu perindustrian. Bawa lo datang pekel zolma. Jadi kok kalau laumu mau dohot dengan. Imara naneng dohoron. Jadi angko teori memang murado. Alai pelaksanaan nama paling murad. Alai paling na parpudira. Tong majaga umu kehidupan sosial manang natui sepe. Manang natui sepe. Ayang go nama dalan pasion ini masuk on huruf nakin mau murado memang. Mau hudok perubahan status. Siap perkara juga menjadi pensiunan, tung di antara hamu dohok situa, olo doh menurut tersinggung, agena sotikina. Contoh mahudok rak, Roma hamu marminggu tuh gari jauh, apa Roma kapitugas ni situa tejuluan,
Nasibu dunia nasida. Mangalianak ka. Nyon bukwar taon. Ala sa itegor hamu ngoloro aci tur hamu. Ay nabuharo mato deng tadi bihoroi beina. Gabi aci doro hatong. Apalagi mamu saya molo arokiap persoalan tu karong situon. Bawa lo dagi tegor hamu. Ngani ala hamani. Ala nang dohonon isom mana boyo lah hamu. Jadi margogo mamangate. Jadi songoni matong doho inang. Keberhasilannya mata situ Manalu di dalam pelayanannya selama marhalado manang na melayani di huriau doho di wek 10 sada anggosong dukunganmu tongkodak tohoi. Jadi margugu mainang di na madongannya mong Manalu menjalani pensiun jala di pasu-pasu Tuhan mahmu sudah doho takapin parmupe. Imara bui pasahaton ni mewakili ruas horas marita saluna. Horas. Nuaing Los Pinasakma Tu Amang Situa PM Huta Barat Loh Madau Kata mewakili sia kita perhalado. Selamat hari Minggu Amang Inang. Selamat hari Minggu. Marsangak madebata barhite parsaurata di bagasan di minggu godang sadario asata gebe pasu-pasu matutu dihita saluhuna. Nahu parsanga pihame amang pendeta resort naksongoni aka pendeta fungsional nadong dihuriah ka bibis jantung. Dison jongjong dohau sian perhalado mengwakili naksongoni dohonok kurut perhalado. Sada silop pagadong, 2 silop puli. Tuk ngawin ng madukata di son, sudi mahita dapotan uli. Jadi dihamu keluarga situa aje Manado buru pasaribu. Di bagasan sadarion boho matutu amang 15 tahun. Alani aturan, amendemen, ni huriata si jantung, pensiun mahamuatong di bagasan Sadaryo. Bodo dohonon las rohani amang nuaing sian pensiun hapar dari onon. Alai unang ma las unang malas rohani ba pensiun ala naterikat. Unang maadong anggapan ni amang maksud tu naterikat do amang nasililingon gebehira na maluwe sonari. Alai hamalote homma boy pepesiun di luas amang di luas Tuhan debata alani asina dohot holong na do. Molo tapahiutihu di parhaladota sebenarnya dang mampu hita melayani. Alai ala asi dengan dibasani Tuhatta diperguguh kita. Dilian perubahan lama perguguh kita ido sadana tamolatehon diperhaladonon. Jala ditikyot itu songon amang nungatung las rohani amang di pensiunanon. Siang giat madilas ni rohamuna di bagasa sadario setoktong ma di pasu-pasu tuhat tahamu di sigano pare siang giat matutu di parula muna di pakubasyo muna di na 10 tahun di huria nang diwek 10 sada gabe berkat gabe pasu-pasu itu saluhuna nang dihamu gabi marparbue nadenggan marparbue na 5 tong tuhamu 7 nyariong asa tarida naung hamu hea makubasi melayani di huria di ladang ni Tuhani atau setuhat tama nama dongani hamu nama perguguyok kamu 7 orang
naksongoni akka pinoparmuna, yanakomuna pahopumuna, naksoni akka yanakomuna, setuhatta matuktong, na mangaramodi tujulan narion. Jadi songoni majo, songon hatas yan hami, mewakili Parhalado Botima. Los binasama tiki tu huriata, lau pasaton, tadda moliata ni huriata, di baku basun nyamang, situ aja manalu, los romamang do inang tu jolo. Sadinari pinasaat ma selamat memasuki purna bakti diamang situa aje manalu dohot inang baru pasar ribu. Jadi marsangat ma Tuhani dia kapakobasion nong merdalan salingon. Jadi gudanggo ne baru dong amang situa aje manalu pensiun sadarion. Hodepe markor Parhalado do keluarga pabor hata pensiun. Memulai mudah meneruskan penuh perjuangan. Jadi terus sama, songon tadoko terus slogan dihasadaut taido nagabi gugo dihita. Jadi terus ma tapatupai bersemangat Parhalado rabdo keluarga. Jalan apa 2 hon di bulan Agustus sope di Patu Pahuria jamuan kasih hamangdah unang torlau jotu Eropa paima bulan Agustus on. Halanar hak bener doh inang situa Boris Mangucong ate. Itu teh. Nah, pensiun di Agustus sepatu pauta jamuan kasih. Jala marhiti amang situ ajiodo tong patuduhon nasa daduhita nasa huriaon di napaborhaton purna bakti jadi mamuka amang situ aje dung tatatopol di rapo huria dohok masudewik maka mulatio pakobasyon nakasitu ana pensiun marhiti napa rade aka pelian mulatio na si pasato tamen non di bulan Agustuson. Di bagasan lasiroha mahita kawik laho patu pahoca jala di bagasan roha nama dok mbauliate. Ima sidohnon nami atong tapa ujung ma parsaurata mingguta marede mahita losri mahita jongjong. Ali di bata amanamina di Banua Gijang hodo harwan saluhut seleho-leho nadingkan dohot nasa uli basa nama uliutus. Hu pasat hami masyana nilihal mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi uap nahucus di jolom. Pasu-pasu mai ramoti asa hu parasya kami pilihan non
pati buloh narajaon muli tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gudang ni sirion lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata nami, debata ama, anak dohotod di porbadia. Nabadia, nabadia, nabadia doho, jala gok hamuliau muliar portibion. Pinuji jala pinasangap mahoro di sali yang nilelengna. Ala ni asini roham nong sahatu hami dohot tusudi huriam. Namalas ni roha dohami nuaeng, ala nong di papatar, jala di patah doho kotu hami hadiriomu. Holong ni roham, asini roham, labas ni roham, hasesani dosa, hanguluan sogot, arta silehonomu sogot, rodi uhum, sidawomu sogot. Naso habilangat dosudinai, ay naso dung nyatusan ni jolma di patorako do tuhami, naso dung ni ida ni jolma di patari dahoko do tuhami, naso dung hina si holan ni portibion di buah kodo di hami. Naso terlehon portibion di lehokodo tuhami. Alani hupasat hami matuho daging nami, todi nami, rohanami, rodi saluhut nadi hami, asa patawomu hami tuharajaumu nadi banwagicang. Hodo napuna hami, ubahen tubuh hami tu hasyanganon. Sai topa jalapai baru mahami, asa tubuh hami padua halihon, jalagai partohap di hasyangan. Naro sogot di labumi. Na uduk jala serep do rohanami rotuho mangalihon rohanami. Sai bahen mai ingananmu. Sai homa mangula jala margogo di bagasan hami. Sai paujung ulaon nong pinuk kami di hami. Naung sinahap pemu guarmu tu hami. Naung tardidi hami tu bagasan guarmu nabadiai. Asa hami diho jala ho di hami. Sailam tanggali rohana buruk sian hami, jala selukor rohanai baru tu hami. Asa badia parangenami, pabuan naung malua rohanami sian hadusaun nami. Sai pargugoi mahami, asa hu parangeho kami, sudena nidok mutu hami, pabuan naung tutu hami, akka anakmu, jala panean di hangeluan sogot. Sai paian barita nauli di hami, asa adong pargugu nami, saliling hubulu sami hasyanganon. Sai patugu haporsyaon nami, marhiti tod di perbadia, sahat rodi hamatian. Asa sahat hami tuho, amanami, marhiti hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin ali amanami na di banwagijang, sai pinerbadia maguarmu, sai roma harajaonmu, sai saut malam meniroham di banwatongon songon na di banwagijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapa hari. Sesa dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu hami. Una kami to gihon du pangujunan. Palua mahami siang pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Kota kami mah amang situ manalu do inang tujulo mah kita masih jalangan kamang inang los pasato selamat purna bakti di amang situ aja manalu. Mari deh mah kita.